Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'awalah. Alhamdulillah, kita lanjutkan halaqah bersama Tafsir Al-Munir. Pagi ini hari Selasa 5 Oktober 2021, 28 Safar 1443, serial yang ketujuh ya, seri yang ketujuh pertama Tafsir Al-Munir, surah Alam Nashrah ataupun surah Asy-Syarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha zahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sekarang Tafsir Al-Munir edisi Kuala Lumpur halaman 292, paragraf ataupun perenggan yang kedua dari atas, menerangkan tentang fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Katanya ada hadis riwayat Ibnu Mas'ud. Hadis ini hadis marfu'. Rasulullah SAW pernah berpesan, "Lau kanal usru fi juhrin la tabi'ahul yusr hatta yadkhula fihi fayukhrijah wa lan yaghliba usrun yusrain. Innallaha yaqul fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Subhanallah, ini lumrah yang berlaku ya. Apa maksudnya? Sunnatullah atau lumrah yang berlaku dalam hidup ini, kesusahan itu akan dikalahkan oleh kelapangan. Walaupun susah, walaupun sakit, walaupun macam mana, yang lumrah kehidupan, tidak mungkin kesusahan terus menerus, sakit terus menerus, mesti ada penghujungnya. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sungguh di balik kesusahan itu ada kelapangan, sungguh di balik kesusahan itu terdapat kelapangan. Dan di hadis ini mengatakan, baginda menjelaskan, sekiranya terdapat kesusahan dalam satu lubang. Nah, ibaratnya nih, kesusahan tadi masuk ke dalam satu lubang katanya, niscaya kelapangan mesti mengekori kesusahan tersebut, mesti dicarinya ke sana. Lalu kelapangan tadi akan mengeluarkan kesusahan dari lubang tadi, tempat dia bersembunyi. Itu contohnya lah. Di mana ada kesusahan, pasti ada kelapangan, yakinlah. Nah, kalau kesusahan itu katanya masuk ke dalam lubang, akan dikejar kelapangan, kesenangan dan kelapangan itu ke sana, akan dikeluarkannya dari lubang itu, akan ditewaskannya. Dua kelapangan tidak bakal mengalahkan satu kesusahan. Justru Allah memperingatkan, itulah dalam ayat yang dibacakan tadi, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dalam ayat itu al-usur, kesusahan disebut dua kali tapi dikira satu. Al-yusur, yusran disebut dua kali tapi dikira dua. Oleh itu dari sini dirumuskan dalam Islam bahwa satu kesusahan, dua kelapangan, imbangannya begitulah. Subhanallah, subhanallah. Kemudian Allah menggesa baginda melaksanakan tugas yang selaras dengan kedudukan baginda, dengan kewajiban bersyukur yang disebutkan terdahulu dalam surah Ad-Duha, juga dari awal surah Asy-Syarah, dan yang akan disebutkan lagi kemudian, termasuklah kelapangan dan kemenangan. Allah menggesa Rasulnya, faiza faragta fansab, faiza faragta fansab. Artinya apa? Apabila engkau selesai dari suatu tugas, maka hendaklah bekerja keras merebut tugas yang lain, bukan berehat. Berehat untuk mengumpul kekuatan, oke. Tapi berehat buang masa tidak ada dalam Islam. Faiza faragta fansab, bila selesai satu tugas, buat yang lain. Selesai dia tahajud, dia sholat subuh berjamaah. Selesai sholat subuh, dia berwirid. Selesai berwirid, dia bertazkirah. Selesai itu buatlah kerja rumah, kerja dapur, kerja apa. Nanti time duha, dia akan duha. Faiza faragta fansab. Apabila kamu selesai satu tugas,
rebutlah tugas yang lain, bukan untuk buang masa katanya. Maksudnya apabila engkau selesai menjalankan tugas dakwah contohnya, atau tugas jihad, tugas mencari nafkah contohnya, atau urusan keduniaan dan tali temali keduniaan, dah selesai dibuat, maka justru berpenat lelahlah dalam meraih ibadat. Itu maksud faiza faragta fansab. Kerja keras. Hal ini adalah suatu bukti yang jelas mengenai perlunya amal yang berterusan dan dalam beramal saleh dan melakukan kebaikan. Tekun berbuat ketaatan karena memanfaatkan masa adalah satu yang dituntut dalam Islam. Jangan buang masa. Sambung menyambung kerja itu ya. Sambung menyambung. Kalau dia berehat, dengan rehat dengan niat mengumpul tenaga. Kalau dia tidur dengan niat supaya badannya sehat dan mengumpul tenaga lagi. Allah tidak menyukai siapa yang menganggur. Allah tak suka tengok orang yang menganggur, tak ada kerja. Tak ada kerja. Subhanallah. Seterusnya ayat terakhir, wa ila rabbika farghab. Tumpukanlah perhatian dan fokus kesungguhanmu kepada Allah. Hanya Allah Ar-Rabb yang mendidik, yang mengatur Anda. Jadi apa maksudnya? Selalu kita bermotivasi untuk mencari ridha Allah. Jadikanlah sasaran ibadatmu hanya kepada Allah, bermunajat dan bertadarru'lah kepada Allah karena ingin menyelamatkan diri dari azab neraka dan ingin meraih jannah. Jangan mengharapkan ganjaran ibadat kepada selain Allah. Justru Allah Al-Maula Subhanahu wa taala yang paling layak dijadikan tumpuan dan sasaran harapan kita, dan sasaran bertadarru malah tempat bertawakal. Wa ila rabbika farghab. Carilah keridhaan Allah, carilah ketaatan menuju jalan Allah, dan bertawakallah kepada Allah dalam segala hal, termasuk ya masalah penyakit, masalah wabak dan sebagainya. Bertawakal itu apa namanya? Apa maknanya? Bertawakal itu berusaha dengan maksimum, kemudian serahkan hasilnya kepada Allah. Itu makna bertawakal ya. Barang siapa bertawakal kepada Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Siapa yang bertawakal kepada Allah, Allah akan mengurus kehidupannya dengan menyeluruh, insyaallah dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Besok mungkin pembahasan yang berkenaan dengan pedoman hidup dan hukum hakam, halaman 292 edisi Kuala Lumpur. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah wa astaudiukumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.